يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. الحمد لله الذي فضل الله العلماء على الجهال، والصلاة والسلام على نبيه المفضل، حيث قال عز وجل في كتابه المنزل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال إمام الشافعي رحمه الله: تعلم، فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas dayn ha sanglit iban pamudji pa Allahu Ta'ala, salawat iban salam ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muna-muna, hitukbal ku in pagsarang-sukul pa Allahu Ta'ala, ha karna' yari aku ha unahan niyu makuyag dumihil nasihat patumtum ha kadar kagaus-gausan sin aku. Damikkiyan, pagsarang-sukulan natu' pa Allahu Ta'ala, amu in piyakari kitaniyu mari pa dunya maghula' ha babaw niya. Malaingkan wala' piyapanjari sin Allahu Ta'ala in dunya ini, malaingkan mata', parhiyasan sadja. Adapun in sarayaw-rayaw parhiyasan sin dunya, amuna in babai saliha. Insya Allah, amuna in kamu, amu in namamaugbug sin agama Islam, amuna in nagtataat pa Allahu Ta'ala iban pa Rasul niya. In babai saliha, in sipat niya, amuna in nasabbut ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. قال صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها: ادخلي الجنة في أي أبواب الجنة شئت. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang in babai siyambahayang niya ra in lima waktu niya, sarta' magpupuasa ra siya ha bulan Ramadan, sarta' piyaparihala' niya in awrat niya, sarta' nagtataat da siya ha bana niya, na ha adlaw mahuli, iyanun kaniya, "Sud na kaw surga' hawnu-hawnu lawang kabayaan mu surun." Ha hadith yan manga taymanghud, nasabbut in sipat sin babai saliha. Muna-muna in subay siya magsambahayang. Sumagawa' in pagsambahayang, di' siya dumagbus sambahayang bang di' pangadjiun. Hangkan na in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha hadith niya, قال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة. Hati niya, biyangun in Islam duun ha lima parkala'. Hikaisa, magnaik saksi' ha katunggal sin Allah, iban magnaik saksi' ha pagkanabi sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In hikaruwa niya, magpatindug sin sambahayang. Sa' wala' imiyan in Rasul magsambahayang, sagawa' in agi niya magpatindug sin sambahayang. Tanda' subay tuud pangadjiun in sambahayang, ha karna' bang way ra pangadji' in sumambahayang kaniya, tantu-tantu wala' niya napatindug in sambahayang ha kabayaan sin Allahu Ta'ala. Na ha adlaw mahuli, bistahun da kaniya sin Allahu Ta'ala. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. إذا صلحت صلح سائر عمله كله. إذا فسدت فسد سائر عمله كله. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, panagnaan ibadat bistahun ha ipun sin Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat amu in sambahayang. Na bang dimayaw in sambahayang, dumayaw in katan amal ibadat niya. Na bang kumangi' in sambahayang, kumangi' isab in katan amal ibadat niya. Dayn ha sabab yan, bang kaw nagdadawhat babai saliha, subay da kaw magtutunay sin sambahayang. Hikaruwa sipat sin babai saliha ha hadith yan, na subay siya magpuasa, labi na tuud ha bulan Ramadan. Karna' in pagpuasa ha bulan Ramadan, hambuuk dayn ha manga rukun sin agama Islam. Amu in di' masa in ka-Islam niya, bang di' niya mahinang in pagpuasa ha bulan Ramadan. Hikatu sipat nasabbut ha hadith sipat sin babai saliha, amuna in parihalaun niya in awrat niya. In pagparihala' sin awrat, amuna in magtamung siya sin tamungun ha sara'. Amu in tamungun bukun siya matilag, bukun manipis, iban bukun hawpu'. Sa' sumu'lug siya sin tamungun amu in daakan sin agama Islam. Kahinapusan sipat sin babai saliha ha hadith yan, amuna in magtaat siya ha bana niya bang awn bana niya. In pagtaat sin babai ha bana niya, salaggu'-laggu' kawajiban niya, dayn sin pagtaat niya ha duwa maas niya. Bang sawpama nagdugtul in daakan kaniya hi ama' niya kan ina' niya, iban sin daakan sin bana niya, in subay niya agarun amuna in daakan sin bana niya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لغير الله لأمرت المرأة أن يسجد لزوجها. Bang sadja aku naraak sin Rasul, amu in daakun in hangkatau pasujurun pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, pasujurun ku in babai pa bana niya. Mura-murahan, bang man papagbarakatun kātu'niyu in nasihat yadtu. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.